Bonjour à tous, bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV, bienvenue dans l'émission Brève Rencontre. Brève Rencontre, l'émission qui est faite pour des artistes que l'on n'a peut-être pas trop l'habitude de voir sur Kanal Austral et sur Piment TV, mais qui existent, qui sont là et qui manquent seulement d'être reconnus. Aujourd'hui, l'artiste qu'on va recevoir, en tout cas le groupe qu'on reçoit aujourd'hui, fait du maloya, c'est Génération Nou Lé La. Ouais, zot lé la. É Bruno osi lé la avèk nou. Bruno, group Zénérasion Nou Lé La. Koman i lé ? Alé la, Bruno. Trankil, trankil. Zénérasion Nou Lé La. Oui. Hein. Ben, in ti group Sint-Mari, sa. Hein, té falé afirmé zot prézans par Nou Lé La. Oui. Zénérasion, mi koné, mé Nou Lé La. Ben, an fin de kont, sé in mélanz. In mélanz ? In promié group é in dézièm group. Ouais. Donk, kom la kasé. Ouais. Le promié group té apèl Nou Lé La. Dakor. Donk, la mèt Zénérasion dovan, parske la zénès la ni avèk nou. Ah, dakor, mi konpran bien, sété alor in group konplètman maloya, 100% maloya. É té in ti pé, in ti pé tout. In ti pé tout. Pa pou dir tout zafèr, mé dizon in pé Lafrik, in pé Zumba Loya. Oui. Ouais, Zumba maloya osi, alor. Zumba maloya osi. Ah ouais, lé nouvo sa, non ? Lé nouvo, sra pou bientôt, proshènman. Ah ouais, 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 ouais. Parske aktièlman, lé morso ke zot néna la, sé du maloya. Maloya, oui. 100% maloya. 100% maloya. 100% maloya, hein, dakor, alor. É donk, dan l'Est, Sint-Mari, oui, i vien laba, hein. Tout le moun dan le group i vien dan l'Est, hein. Mé dispèrsé, le bann mizisien dispèrsé. Dispèrsé in ti pé. Ouais, ouais. In ti pé Sin-Benoi, Sint-André, Sint-Sizane, Sint-Mari. Ouais, é Bruno, la késtion ke mi té poz aou dovan lé téléspèktatèr zordi dan lémision Brève Rencontre, sété in késtion ki revien in ti pé pli souvan, ou va dir amoin, mé èske zordi, dé jenn marmay kom ou, kom le group néna, hein, parske, bon, zot lé pa vié, hein. Ouais, mé oui. Hein, le maloya i atir touzour ? Ben, zistoman, déza, la atir azot. Nou éséy, ben, déza, nou la atir nou, nou. Dopi, kom moin, déza pa lontan, si ma konèt maloya, moin. Hein. Sa ma pa konèt lanfans. Si mi té koné dopi lanfans, té déza bien. Mé ma konèt maloya, koué, mé mèm pa dan, fé 20 an de sa. Hein. Ouais. Ou vé dir amoin ke le maloya lé in ti pé kom le palé d'in om ou d'in fanm, kan li aprési le vin, à boire avec modération, mesdames et messieurs, mé li aprési mié kan li grandi, kan li vien in ti pé pli azé. Ben, le maloya lé parèy. Avèk le zénérasion i vien isi la. Hein. Ben, i oi, i abouti bonpé dan le maloya osi, ouais, ouais, ouais. Donk, mi di, pétèt sé pou sa osi ke anou, an tan ke la zénès, ben, nou éséy mèt ali in pé touzour anlèr mèm. Ouais, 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 ouais. Néna in vié gramoun la dernièr foi la di amoin konmsa ke maloya sé parèy brèd. Ma tann éséy rodé, poukoi maloya lé parèy brèd ? La di amoin, oui, li éséy donn marmay brèd pou manzé, oui, mé pa li. Ouais. Dèk fine dépas 20 an, 25 an, dan lé brèd, li vé tou lé zour. Hein ? Maloya lé parèy, parèy mèm, parèy mèm. Dakor. É an parlan bann jenn marmay la, di amoin konmsa, néna in jenn marmay k'ou yèm bien, ben, mizisien, moin mèm, an plis. Ben, hein, lé pèrkision, ouais, lé pèrkision avèk nou. Le gars i apèl Cédric, li. Cédric ? Ben, hein, ben, sé pou sa ma shoizi le ti klip la. Hein. Ben, le ti klip i apèl Cédric et Nico, Viens danser. Viens danser ? Ouais. Hein, nou rokoz in ti pé in instan, nou gard in ti kou le klip tout de suit. Ok, pa de sousi alor. Lé bon, alé, lé parti, ou rès la mèm, hein. Apré nou rovien. Ok, roulé. Alé, tout de suit. Si ti vé dansé, alé, vien dans ansanm moin. Si ti vé bouzé, alé, vien bouzé. Si ti vé dansé, alé, vien dans ansanm moin. Si ti vé bouzé, alé, vien bouzé. Bouzé ! Si ti vé dansé, alé, vien dans ansanm moin. Si ti vé bouzé, alé, vien bouzé. Si ti vé dansé, alé, vien dans ansanm moin. Si ti vé bouzé, alé, vien bouzé. Fine ariv lèr pou mèt la faya, tout dimoun ki la, zot i bien kontan dans séga. Na pa kas ni sa tou lé zour lo lavi, sinon in zour nou pou rès étroi. Bien kosté, kraz in la faya pou nou. Sinon in zour, mo di aou, to pou régrété. Vini kosté avèk nou, vini dansé. Yeah. Si ti vé dansé, alé, vien dans ansanm moin. Si ti vé bouzé, alé, vien bouzé. Si ti vé dansé, alé, vien dans ansanm moin. Si ti vé bouzé, alé, vien bouzé. Oté mon kafrine, rès pa tèr la, tièr tout sa va, vien rann ta. Aswar na lanbians séga, Maurice, La Réunion, la amenn sa. Pa bezoin zot la pèr, aswar zot lé dan nout linivèr. Nou kas pa ton tèt, parske nou lé la pou fé la fèt. Alé, vien kosté, vien mèt la faya ansanm nou. Vien dans séga, sinon ou va régrété. Ében, nou rovoila apré se morso de Cédric. Cédric avèk Nico. Oui. Ah, ouais, i di pi avèk, konm la, i di feat. Feat. An featuring. Oui, voilà. Oui. Lontan té di fé in duo. Hein ? Voilà, kan Chantal Goya té shant avèk Joe Dassin, par égzanp, té di fé in duo, konm la, i di pi, hein. Ankor Chantal Goya an featuring avèk Joe Dassin. Hein ? Konm la, marmay, konm la, Cédric an featuring avèk Nico. In morso, hein, si ti vien dansé. Zoli tout an plis. Ouais, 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 éfèktivman, éfèktivman. Donk, bann jenn marmay la, i fé maloya avèk ou osi ? I fé maloya avèk moin. Bon. Donk, zot i pé pas de mizik a lot san problèm, voilà, zot, hein ? Sé sa, sé sa lé bien, ouais. Sé ke lé in pé inivèrsèl osi. Ouais. Ouais, bin, li fé pa rienk lo maloya, li dan lo séga. Mèm anou osi parèy. Avèk nou, néna ankor dot gars. Ouais. Ke ali osi, li fé pa rienk di maloya osi, li fé di séga, li fé di lafro. Afro maloya. Oui. Bin, swa pou bientô osi. Dakor. Mé lé pa mové osi. Ah, dakor. É donk, dan se group-la, Zénérasion Nou Lé La. Alor, Zénérasion, sé bien antandi avèk in Z. Oui, in Z. Hein ? Donk, ou vé dir ke ou lé in pé adèp du KWZ, non ? Plito plis kréol. Ah, plito plis kréol. Zénérasion. Zénérasion konm Jean-Claude. É Zénérasion Nou Lé La, la, hein, lo shèf d'orkès, parske ke dan tout group, i fo in, hein ? I fo in meneur. Oui, oui, bien sir. Sé pa i kri forséman si lézot an dizan, i fo nou fé la mizik, mé néna in pilié, koi. Oui. Kisa lé lo pilié ? Ah, ou ? Té, bin, mi sa pa di amoin lo pilié. Hein. Vi ke anou, nout group la, in pé, zistoman, sé sa ke i oi ke lé pa parèy ke dot group. Bin, na pa rienk in sèl lidèr, nou. Hein. Néna plizièr lidèr dan lo group. Ouais. Mé la di, poul i ponn, tout poul i ponn pa dan mèm ni. Mé sèlman, shakinn i donn son tour. Hein. La, konm la, i batay pa ? I batay pa. I batay pa. La, konm la, lé mon tour, i fé sak mi néna amoin fé. Donk, zot la trouv in sistèm ki fé ke tout i marsh bien konmsa. Kan moin la fini la mienne, bin, shakinn son tour. Hein. Konmsa, la pa pou di, i oubli inn, i oubli lot, é, ouais, é shakinn i ékri osi in pé de son koté. Shakinn i ékri son morso. Ah ouais ? Bin. Ah ouais. É pou la mizik, alor, la mizik, i di konmsa, la mizik maloya, lé pa tré konpliké, mé kan mèm, kan ou ékout la mizik maloya, lé kan mèm in pé konpliké, sirtou avèk lo nouvo sistèm de maloya ke nou rankont tou lé zour, hein. Oui. I apèl sa lé brèk. Lé brèk. Ah oui. Ou koné ? I arèt in kou. Oui. Bann vié gramoun i di konmsa, bann lé brèk, sé bann nouvèl zénérasion, koi. Lontan, lavé poin brèk. Lontan, kan té zoué maloya, tout la nuit, té dirèk, té dirèk, lavé poin brèk, hein. Mintnan, na dé brèk. Mé avèk sé brèk-la, tousa la, i fo ékrir la mizik, i fo, i fo... Bin, an fin de kont, li vien parèy, li vien otomatikman. Ouais. Mé apré, i dépan kèl stil de maloya ou vé doné pou mèt lo brèk dedan. Ah, ah. Mé la plipar, o zour d'ozordi, na lé brèk vréman ankor, lé brèk, lé... Ah, défoi, lé in pé bien, bien. Ah oui, sé lo tan for. Sé konm bann loto néna koméla. Ah oui, sé lo tan for. Tango, hein, kan ou ariv dan lo stop, i arèt. Mé du kou, bin, lo maloya, tout otomatikman, li rès sinp mèm, li. Ah, ah. Li rès sinp. Li rès sinp. Ouais, ouais, ouais. Hein ? Nou ékout in morso mintnan. In ti mizik. Ou la di amoin talèr la ke, hein, oua, néna in moun mi èm bien, i apèl Amir. An plis ke sa. Koman sa se fé ? Amir é lo maloya la, hein, talèr la. Nou la vi Cédric avèk Nico, i zoué maloya avèk zot, mé ant Amir é lo maloya, néna in gran pa. Néna in gran diférans. Hein ? Mé solman sa, sé, an fin de kont, sé plis in lien kamarad, lamitié. Dakor, alor. Parske mi té la parti lékol ansanm. É ou la zamé éséy la ral Amir fé in pé maloya èk ou ? Bin, mi di aou, koméla, mi di aou, sa pa di, sa pa di alé, mé si i ariv in bèf rant dedan, li rant. I pé arivé, i pé fé in bèf, i may ansanm, mé sé koméla, shakinn son afèr, mé li koné, si li, ali mèm, li koné ke son mizik i tras konmsa. Pou linstan, na pa bezoin lo maloya. Lé bon, alor. Ouais. Bin, amoin, lo proshin klip ma shoizi la, bin, sé Amir, Dans Dessus. Par rapor, bin, sé in ti gars ma grandi ansanm lékol. Bin, mi big up ali sérié. Ah, ah. Sé in bon dalon amoin. Lé bon, alor. Bin, sinon sa, bin, Dans Dessus, sé son dernié klip ki vien de sortir, sa. Oui. Hein ? Lé bon. Ok, alor, bin, ékout, avèk Amir, Dans Dessus. Alor, nou revien tout de suite apré. Alé. Dans dessus. Dans, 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 dans dessus. Dans dessus. Dans, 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 dans dessus. Mont amoin koman dans sa. Ma pa la fo dans sa. Mont amoin koman dans sa. Ma pa la fo dans sa. Ok. Mont amoin koman dans sa. Ma pa la fo dans sa. Mont amoin koman dans sa. Ma pa la fo dans sa. sérié. Mont amoin koman ou dans sa. Ma pa la fo dans sa. Ok. Mont amoin koman ou dans sa. Ma pa la fo dans sa. Mont amoin koman ou dans sa. Ok. Ma pa la fo dans sa. Le son lé pa, i donn anvi dansé. Kas pa la tèt, ala li konm ou vé. Ok. Le son la bas, i fé tranb pépé. Di ousa i sort, i sort pa, siouplé. 974 dan le bon son, ok. Nou anlèv la fay, nou gard le bon kalité. Na mèm la fi, i fé tranb kiki, i fé tranb pépé. É la sé parèy. Le son lé pa, i donn anvi dansé. Kas pa la tèt, ala li konm ou vé. Le son la bas, i fé tranb pépé. Di ousa i sort, i sort pa, siouplé. 974 dan le bon son, ok. Nou anlèv la fay, nou gard le bon kalité. Na mèm la fi, i fé tranb kiki, i fé tranb pépé. É la nou lé parèy. Mont amoin koman ou dans sa. Kosa ? Ma pa la fo dans sa. Sérié ? Mont amoin koman ou dans sa. Ma pa la fo dans sa. Ok. Mont amoin koman ou dans sa. Ma pa la fo dans sa. Mont amoin koman ou dans sa. Ok. Ma pa la fo dans sa. Dans dési. Les Seychelles. Dans dési. Dans, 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 dans dési. Madagascar. Dans dési. Dans, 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 dans dési. L'île Maurice. Dans dési. Dans, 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 dans dési. La Réunion. Dans dési. Dans, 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 dans dési. Les Comores. Dans dési. Dans, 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 dans dési. L'île Mayotte. Dans dési. Dans, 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 dans dési. Nouvelle-Calédonie. Dans dési. Dans, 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 dans dési. La Réunion. Dans dési. Dans, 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 dans dési. Mont amoin koman ou dans sa. Ma pa la fo dans sa. Mont amoin koman ou dans sa. Ma pa la fo dans sa. Mont amoin koman ou dans sa. Ma pa la fo dans sa. Mont amoin koman ou dans sa. Ma pa la fo dans sa. Hey, put your hands up, put your hands up, put your hands up. Hey, put your hands up, put your hands up, put your hands up. Hey, put your hands up, put your hands up, put your hands up. Hey, put your hands up, put your hands up, put your hands up. Si le son est trop fort, laisse mémé asiz. Amir, Amir, mesdames et messieurs. Amir ki, pétèt, na in pé d'tan de sa, té fé maloya. Parske kan li la shant son morso, souvien aou, hein, sosis rougay boukané la, hein, sosis boukané. Sosis boukané. Sosis boukané la. Li la mèt sa an plizièr vèrsion, li sa. An plizièr vèrsion. O dépar, sété in vèrsion in pé séga. Oui. Apré, la remixé in vèrsion in pé dancehall. Dancehall. La, dernièrman, la remèt ankor in ot vèrsion. Oui. Kisa i koné ? Proshèn foi, pétèt, i mèt an maloya osi. Pétèt va mèt an maloya, kisa i koné. An tou ka, nou fé in ti koukou Amir, son madam, bann marmay osi. Alèz, hein, lé bon, alor, ok. Super. Nou lé touzour avèk ou, Bruno. Bruno, Zénérasion Nou Lé La, hein. Parske dan le group Zénérasion Nou Lé La, la pa rienk Bruno. Néna osi Alain, le rouleur. Nou va voir ali in instan. Oui, Ali. Hein ? Alan. Alan, i apèl. Alan le rouleur. Alan rouleur. Olivier. É Olivier Sati. Sati. Ben, Sati. Apré, néna le rès té pa la. Ouais. É néna Cédric. Ouais. Néna ankor Ludovic. Ouais. Néna ankor Sébastien. Avèk Maurice. É zot lé konbien dan se group-la ? Ben, an tou, nou lé omoin sèt, nou. Sèt. Oui. Hein ? É zot, kan zot i sort, tout le moun i vien avèk, oubien défoi ? Ben, i dépan. Hein. I pé èt a troi, kat. De tout fason, l'union fait la force, mé kan lé sink osi, lé pa mové osi. Ouais, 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 ouais. Hein, ou zot lé in group de maloya. La késtion ke la sirman poz azot dopi in pa mal de tan, la, sé ke fut un temps de cela, très proche, le maloya lé antré dan sak i apèl l'UNESCO. Reconnu par l'UNESCO, hein. Èske pou zot, artis de maloya, zot la trouv in shanjman dopi avan é mintnan ? Ah, ben, déza, néna in bon shanjman, néna in bon shanjman. Ah oui. Ouais. É gingn promouvoir ali. Oui. É, ben, lé myé. Lé myé, lé myé, lé myé. Hein, zot i san ke lé zinstans an plas, i fé sak i fo pou mèt an sort ke nout maloya lé anlèr. Mi di pa ke, la, voilà, hein. Mé i fo amélioré in ti pé plis ke sa. Ouais, ouais. Fo pa tro ramas ali, kalkil sa in afèr sovaz la. Non. Au jour d'aujourd'hui, gingn promouvoir ali, gingn sant ali partou. Ben, éséy manièr lash sa in ti pé isi. Hein, é moin, mi di aou, moin, hein, lé movèz lang ki diz ke dan lé group de maloya isi, na touzour lé mèm ke nou retrouv sur lé podium. Mi di pa ou non, lé vré, vréman, mé solman, kosa nou gingn fé ladan ? Mé di azot, na kaméra la, na pa ké. Anou mèm, hein, ankor, i fo kan mèm, hein, néna kékshoz ki fo pa ke nou oubli, sé ke nout maloya la, hein, li pé èt shanté diféraman dan shak kartié, dan shak vil. Le maloya de Saint-Pierre, qui est dans le sud, là-bas, est peut-être un petit peu différent que dans le maloya dans l'est. Le kozé lé diféran, forséman, le mizik lé in ti pé diféran. La baz rès le mèm. Voilà. Hein, hein. Donk, ou voi ke la bien avansé. La bien avansé, mé moin, i mank ankor. I mank ankor. ankor, mé va arivé bientôt. Bin, mi éspèr. Voilà. Mi éspèr. Voilà, bientôt va arivé. Hein, é out maloya la, sé in maloya tradisionèl, vréman ? Bon, di pa sa ke tradisionèl, parske pou èt tradisionèl, fo li lé pir. Èske zot i fé sèrvis kabaré ? Nou fé sèrvis kabaré. Donk, li lé tradisionèl, alor ? Bin, a la baz, sak nou fé dan kabaré é sak nou fé si podium, lé in pé diféran, o bout di kont. Pou moin, lé konmsa. In pé diféran. Lé diféran. Ah ouais. Pou sak amoin mi shant, bin, lé pa konmsa. Lé tèks lé diféran ant in sèrvis kabaré é in morso si podium, li pé èt parèy, li. Mé sé la manièr koman ou signifi ali. Ah bon ? Ouais, sé la manièr koman ou pronons, la manièr koman ou tradui ali, o bout di kont. Ouais. É la mizik osi, lé in ti pé diféran. Le roulèr lé parèy, le batman lé diféran. Le roulèr, le batman lé diféran. Ah, ah. Lé pa parèy. I fé tranm le kèr plis dan le sèrvis kabaré. Ah oui, sa, poin nafèr i fé tranm le kèr, koman. Sé in batman sérié. Alor, Bruno, néna in nafèr mi té vé pozé aou, koman in bann zouèr roulèr, bann zouèr kayanm, bann shantèr maloya, i fé pou diré in nuit pou shanté konmsa le soir 5 èr ziska landemin matin 6 èr ? Ah, bonpé landirans fizik, bonpé lantrènman. Bonpé lantrènman. Ah oui, bonpé, bonpé. Parske i fo dir in nuit solman kan mèm, hein ? Ah, difisil, hein ? Hein, parske bann demoun i ékout anou, kèl ke le maloya, i rolèy. Sa lé bien, sé ke i rolèy. Ouais, ouais. É linion fé la fors. Sa lé bèl. Sa, i fo pa oublié. Ouais. Parske dan la mizik la, la pa bezoin i sa mayé, sa pa bezoin i sa va fé konkirans. Ouais. O kontrèr, sa lé inivèrsèl. Tank néna la fors maloya la, bin, i fé in sèl. Dakor, alor, OK. Bin, sak mi propoz aou, sé ke nou di in ti kou a Alan, oui, hein, mèt son roulèr atèr la. Apré Olivier, Olivier dési sati. Son sati atèr la. Moin, ma pran in kayanm atèr la. Épi, la fé in morso, le morso i apèl Pou rien. Pou rien. Pou rien, koué ? Bin, pou rien, parske Donn pou rien ? Non, bin, mi vé dir, ke se soi ke le noir ou le blan, kèl ras, kèl relizion, mé ou lé pou rien. Mé solman, sak lé bèl, sé ke ou lé fièr de sak ou lé. Dakor, alor. Ouais. Lé bon, alor. Bin, ékout, nou koz pi, nou fé le morso tout de suit. OK. Hein, an live, dirèkteman la mèm, hein. An live, dirèk, super. Le tan Richard la in mikro, nou lé la tout de suit apré. OK. Alé, lé parti. Alé, roulé. Bouzé. Ha, ha. Brr. Oh, oh. Di moin lé noir, moin lé pou rien. Oh, di moin lé noir, moin lé pou rien. Di moin lé noir, moin lé pou rien. Oh, di moin lé noir, moin lé pou rien. Tout le moun té di, marmay la désann bien. Bouzé, lé. Tout le moun té di, marmay la désann bien. Bouzé. Oh, sa mèm mon fièrté. Oh, sa mèm mon panté. Oh, sa mèm mon fièrté. Oh, sa mèm mon panté. Di moin lé noir, moin lé pou rien. Oh, di moin lé noir, moin lé pou rien, té. Di moin lé noir, moin lé pou rien. Oh, di moin lé noir, moin lé pou rien. La voi nou la doné, konm i voi la pasé. Bouzé, lé. Oh, la voi nou la doné, konm i voi la pasé. Bouzé. Oh, sa mèm mon fièrté. Oh, sa mèm mon panté. Oh, sa mèm mon fièrté. Oh, sa mèm mon panté. Di moin lé noir, moin lé pou rien. Oh, di moin lé noir, moin lé pou rien. Di nou lé noir, nou lé pou rien, té. Oh, di moin lé noir, moin lé pou rien. Lèr fine arivé pou krazé mal pasé. Oh, té, lé, lé. Lèr fine arivé pou krazé mal pasé. Bouzé. Oh, sa mèm mon fièrté mal pasé. Oh, sa mèm mon panté, nou Bondié. Oh, sa mèm mon fièrté mal pasé. Oh, sa mèm mon panté, nou Bondié. Oh, sa mèm mon fièrté. Oh, sa mèm mon panté. Oh, sa mèm mon fièrté. Oh, sa mèm mon panté. Bèl kabaré. Eh ben voilà, Pou rien, Pou rien. Le morso té apèl Pou rien. Ouais. Voilà, voilà. É dé morso konmsa, zot néna konbien, zot ? Ah ben, amoin mèm, konmsa, mi néna pétèt dé. Dé. Apré, le rès, sé pil, sé in ti pé plis. Ah, hein ? Ouais, ouais, in ti pé plis, sé groové. Mé sinon sa, na rienk dé konmsa. Ah. Parske la, konm nou la parl de brèk talèr, lavé dé ti brèk dedan. Donk, sa la fé plézir. Moin, mi pa pronons bien le brèk parske ma té koné pa le morso. Moin, té éséy de douané. Moin, sa fé bèl la, ou té dedan mèm. Té suiv ali mèm. In ti pé a koté, de tanzantan, moin té pa ankor bien dedan, mé lé pa grav, hein, lé pa grav. Eh ben, le roulèr, ke le sati té pran vréman le desi, hein. Ma zamé été tro in gran zouèr kayanm. Ti aprann vit sa, de tout fason. Ben, alor, nou la parl de avan, apré de mintnan, mé la, le fitir pou zot, la, pou le group Zénérasion Nou Lé La. Ébin, nou, kosa nou atann plis dovan. Bin, nou voudré bien, koman dir sa, in ti pé plis motivasion o nivo le maloya. É pa bezoin toultan sa di, ouais, sa koté bann gran, gran, gran zartis. Anou ti zartis la. Anou osi gingn fé in afèr. Ouais. Mé pou nou la, kosa nou atann Zénérasion Nou Lé La, bin, in ti pé plis la fors, lankourazman pou nou. Ouais. Ah ouais. Pou nou fitir dovan. Dakor. Zot la poin de CD ankor, d'album, konm i di, hein. Bin, zot néna dé projé, par égzanp ? Néna dé projé, néna dé projé. Lasosiasion i vien rouvèr la, é Zénérasion Nou Lé La. É néna dé projé, koman dir sa, promouvoir le maloya avèk lé zanfan, é fé mont azot in ti pé koman, in pé d'édikasion dan la tradision, dan la mizik lokal. Mé sinon sa, apré, anou osi néna dot stil maloya ankor pou plis dovan. Ouais, ouais. Donk, konm i di, anou avèk nou, néna plizièr lidé. Donk, la, mon parti, kan va ariv le rès, bin, va partazé. Dakor, alor. É dé sèn konmsa, koman zot i fé zénéralman pou alé fé dé sèn, pou alé fé dékouv azot sur des places publiques, je veux dire, hein, enfin, pas forcément comme dans le temps lontan, les places publiques. Radio Crochet, lontan, dékouv bonpé de sèn. Mintnan, néna bonpé de sèn. Bin, mi di, bin, gras a le bann kontak nou néna, é la, pa nou atèr, i oubli pa le maloya. Ouais. Bin, sinon, sa lé oblizé pas par bann kolèktif é la mizik kiltirèl. Ouais, ouais. Sinon, sa lé oblizé pas par lasosiasion. Bin, vréman, ankor, banna ankor, la, koi. Ouais, ouais, ouais. É èske dan zot mizik ke zot i fé, hein, parske ou koné, lé a la mod sa, mintnan, sa, kan in artis i fé konèt ali in ti pé par in morso ou dé morso, demoun i apèl, lé privé, hein, i apèl azot pou zoué le soir dan zot soiré. Parske konm la, ou pé pa alé in mariaz, in batèm, in kominion, in anivèrsèr, ninport koi, si ou na poin dé zartis ki vien shanté le soir. Mé sa, lé sir. Lé bien. Bin oui. Parske omoin, lé zartis lé reprézanté osi dan sé soiré privé la. Oui, oui. D'in koté, lé bon osi, promouvoir in pé son stil, sak li èm fé. É èske demoun i apèl Zénérasion Nou Lé La, zot i fé osi sa ? Ah bin, si i apèl Zénérasion Nou Lé La, bin, anou sra touzour la. Ah, hein. Bin, si pou kontakt anou, bin, amoin sé Bruno, 06 92 40 35 80. Dakor, alor, lé bon, lé ékri la, hein, ouais. Lé ékri la. Richard, lès ali la, lé bon, konmsa. Moin, ziska talèr, banna va voir le niméro, té la, si la bezoin. An tou ka, nou lété kontan d'avoir aou zordi, Bruno. Bruno, aou, té la, mé lavé tout sak té pa la, lé dèrièr, laba, hein, i fo pa oublié azot, hein. Zénérasion Nou Lé La, hein. Dakor, alor. Épi apré, zot néna in klip. Oui. I apèl Zanfan La Rényon. La Rényon. Sa nout promié klip. Promié klip, hein. La pran in ti pé le tan, é konm mi di aou, é dan maloya, konm la, lé difisil de fé in ti somin. Fo atann kan somin fine galizé pou travèrsé. Donk la, bin, zordi la gingn fé in ti nafèr konmsa, in ti klip. Bin, i apèl Zanfan La Rényon. Ouais, ouais, ouais. Bin, ladan, kosa i fé, i fé parl in pé dedan. É sé in marmay, li la parti, li té abit La Rényon, li. Li la parti an Frans. Mé solman ariv laba la, bin, li té san pa li bien dan son po. An fin de kont, té mank ali son tradision, li lavé La Rényon. Ah. Ouais. Bin, di kou, li té oblizé retourné. Hein. Di kou, li té oblizé retourn La Rényon. Donk, li la pa fé tro gran shoz laba. Li la pa gingn fé sak li navé pou li fé. Di kou, li la retourn isi. Bin, li té oi lo maloya té mank ali. Sé pou sa, zordi, ma fé lo ti klip Zanfan La Rényon. Dakor, alor. Hein ? É sa, lé vré mèm, sa, ou la vi lo nonb d'artis, lo nonb de pèrsone ki sava. I sava, hein, travay. Mé apré, in zour ou lot, i revien. I revien. Hein ? Johnny Laporte, Jean-Pierre Boyer, é Jean-Paul Volnay, ki lé ankor laba é ki revien bientô osi. D'ailleurs, le 6 décembre, il est là aussi. Et puis après, pas mal de personnes, d'artistes et des gens qui font aussi La Réunion, lé parti, soit pour faire des études, soit pour faire, mais il revient toujours. Oui. É sa lé bien. An tou ka, nou rogard lo klip tout de suit. Ok. Donk, mèrsi tout de suit, alor. Korèk, alor. Hein, nou retrouv la proshèn foi. La proshèn foi. Kanal Austral, hein. Ok. Piment TV osi. Piment TV. Lé bon ? Mé la, gingn in ti big up, sinon. Ah, gard lo ti big up, alor. Ah bin, bon ti big up pou tout la fami, lé zami, é sirtou, in gran mèrsi, in bon kontiniasion, in gayar lankourazman pou Jean-Claude, Niela, avèk Richard, pou tout sak zot i fé pou bann zartis la. Dakor, alor. Ok ? Ok. Alé, roulé. Lé bon, alor. Klip tout de suit, Zanfan La Rényon. É nou, nou retrouv la semèn proshèn, bien antandu, avèk in nouvèl émision Brèv Rankont. Alé, nou retrouv. Oté zanfan La Rényon, aousi malagasé, lanba twal blan na ralé, sa gayar la arivé. Oté zanfan La va shanté. La lanbians la arivé, zordi la fèt monté. Sa maloya nou yèm zoué, apré pou bann va shanté. La lanbians la arivé, zordi la fèt monté. Sa maloya nou yèm zoué. O maloya, li donn nou son pou nou shanté. Kan li va soné, va trouv ali nou salimé. O maloya, sé pou nou pa dan kabaré. Kan li va arivé, fé dans akré koman li vé. Kan li va soné, la, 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 la pou shanté, lé, lé, lé. Kan li va arivé, la, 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 la pou dansé. Kan li va soné, la, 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 la pou shanté, lé, lé, lé. Kan li va arivé, la, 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 la pou dansé. O maloya té. Maloya kabaré. O maloya sa. Maloya nou yèm sa. O maloya té. Maloya kabaré. O maloya sa. Maloya nou yèm sa. O maloya té. Maloya kabaré. O maloya sa. Maloya nou yèm sa. O maloya té. Maloya kabaré. O maloya sa. Maloya nou yèm sa. Lodèr parfin kabaré.